Yes bakunzi b'u Rwanda TV1 tukuzuza tubeteye amahoro y'Imana nabone namwe. Tugusuza mu gitondo abadukurikiye bari hirya no hino mu karere ka Musanze, abadukurikiye bari hirya no hino mu karere ka Burera, mu karere ka Rulindo, abadukurikiye mu ntara y'Iburengerazuba, mu ntara y'Amajepfo, mu ntara y'Uburasirazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali tubeteye amahoro y'Imana nabane namwe. Muri aka kanya muri iki gitondo tugiye kugezaho amakuru y'imikino yaranze shampiyona yo mu Rwanda ku munsi wa gatandatu, aho amakipe yakomeje gukina. Ikipe ya PFC ikaba ikomeje kuja hasi, ibintu bikomeza kwanga. Ese amaherezo bizagenda bite? Tujya kubabwira n'amakuru y'imikino, uburyo amashampiyona ku mugabane w'Uburayi byaraye bigenze, aho tuza kubabwira mu gihugu cy'Ubwongereza, mu gihugu cya Espagne, mu gihugu cy'Ubudage, mu gihugu cy'Ubufaransa ndetse no mu Butaliyani. Aho hose amashampiyona ejo yakomezaga ndetse n'uyu munsi araza gukomeza. Tugusuza kandi abadukurikirana bari hirya no hino ku mugabane w'Uburayi, by'umwihariko hari abadukurikira bari mu gihugu cya Finland, hari abadukurikira bari muri Pologne. Twese tuvuga ati amahoro y'Imana nakomeze abane namwe. Twese ati nyaboneka mudukore subscribe, share ndetse na comment kugira ngo umuyoboro w'u Rwanda TV1 ukomeze kwaguka. Uko twabibabwiye rero mu ntangiriro, turababwiye ati kubabwira by'umwihariko muri shampiyona y'igihugu cy'u Rwanda, aho muri shampiyona y'igihugu cy'u Rwanda ejo habaye imikino, nabwo shampiyona yakomezaga, habaye imikino eshatu, aho ikipe y'Amagaju na Musanze byakinnye. Amagaju yakiye ikipe ya Musanze, ikipe ya Musanze yatsinda ibitego 2-0 ku isaha saa 9. Ku isaha saa 9 nanone habaye umukino ukomeye cyane wo mu ikipe ya Police Football Club Rwanda yakira ikipe ya Mukura Victory Sport. Ikipe ya Police iza kumwe n'ikipe ya Mukura igitego 1-1. Ikipe ya Rutsiro nayo yakira ikipe ya PFC kuri stade Umuganda. Ikipe ya PFC nayo yaje gutsindwa kunganya igitego 1-1, aho igitego ikipe ya PFC ca Rutsiro cyatsindwa kuri penalty, biza kuba ngombwa yuko penalty itaravuzweho rumwe ku bafana ba PFC ndetse n'abayobozi, aho umusifuzi yaje kwemeza penalty kandi yakagombye gutanga ufura. Biza kurangira umusifuzi atanze penalty. Ese abayobozi ba PFC baza kubivugaho iki nyuma y'umukino, ko byari kugaragara yuko era penalty yatanzwe itari penalty? Ese biraza gucura iki bakurikije ibyabaye hagati y'umukino wa PFC ndetse na Kiyovu Sport, kaza kuregera Ferwafa ikaza kubyanga? Ese biraza gucura iki kuri uyu mukino wa Rutsiro n'ikipe ya PFC, ko none byaje kugaragara ko ikipe ya Rutsiro penalty yahawe itariyo? Aha ni ukubitega amaso. Uyu munsi imikino iraza gukomeza mu gihugu cy'u Rwanda, aho ikipe ya Gicumbi Football Club iraza gukina ikipe ya Tenseri, ikipe ya Marine Football Club nayo iraza gukina ikipe ya Sport i Rubavu, aho abanyarubavu bakomeza kuryoherwa imikino z'amakipe ari hejuru mu Rwanda, aho ikipe ya PFC ejo yakinnye n'ikipe ya Rutsiro. Uyu munsi nanone ikipe ya Sport nayo ikaba irakirwa n'ikipe ya Marine Football Club. Ese ikipe ya Sport iraza kwivana i Rubavu cyangwa se naho yo iraza kuhagwa? Ni ukubitega amaso. Turarikira rwose abakunzi b'u Rwanda TV1 nyamurika mudukore subscribe, share ndetse na comment. Uyu munsi nabwo hari umukino w'ikipe ya AS Kigali n'ikipe ya Kiyovu Sport, nayo umukino uraza gutangira nawo ku isaha saa 9. Uko twabibabwiye rero ejo mu gihugu cy'Ubwongereza imikino naho yarakomezaga, aho imikino ikomeje kurimbanya. Ikipe ya Brighton na Leeds, ikipe ya Brighton yatsinze ibitego 3-0. Burnley n'ikipe ya Arsenal, aho rwose imikino ikomeje kuryohera abantu batandukanye hirya no hino. Amakipe yo mu gihugu cy'Ubwongereza rwose akaba ari amakipe akomeje gushimisha abafana bayo. Ese mu gihugu cy'Ubwongereza ko ikipe ya Arsenal ikomeje kwigaranzura andi makipe, amaherezo azaza kuba yahe? Ikipe nayo Chelsea nayo yaje rwose gukina ku munsi w'ejo. Ikipe ya Chelsea nayo akaba yari ikipe yari imeze neza, aho rwose nayo yaje gutsinda. Amakipe nka za Manchester nazo City zaje gukina nazo, ariko amakipe yo mu gihugu cy'Ubufaransa naho yaje gukina.
kuko twabibabwiye nabwo mu Bwongereza ikipe ya Brighton iraza gutsinda ikipe ya Leeds ibitego 3-0. Ikipe ya Burnley iza gukina na Arsenal itsinda ibitego 2-0. Crystal Palace iza kwisengera ibitego 2-0. Brentford Fulham nayo iza kwisengera ikipe ya Wolves ibitego 3-0. Ikipe ya Nottingham Forest yaje kunganya na Manchester United. Tottenham Hotspur iza gutsinda ikipe ya Chelsea igitego 1-0. Liverpool nayo itsinda igitego Aston Villa ibitego 2-0. Mu gihugu cy'Ubutaliyani cya Espagne ikipe ya Villarreal yatsinze ibitego 4-0 Rayo Vallecano. Atletico Madrid itsindwa ibitego 3-0 Sevilla. Real Sociedad nayo itsinda ibitego 3-2 ikipe ya Athletic Club. Real Madrid itsinda ibitego 4-0 ikipe ya Valencia. Mu gihugu cy'Ubudage ikipe ya Werder Bremen yanganyije igitego 1-1 na Inter Frankfurt. Mainz 0-5 inganya na Werder Bremen igitego 1-1. RB Leipzig itsinda ibitego 3-1 Stuttgart. Ikipe ya Empoli itsinda ibitego 4 na Borussia Mönchengladbach. Union Berlin inganya na Freiburg 0-0. Bayern Munich itsinda ibitego 3-0 ikipe ya Bayern Leverkusen. Mu gihugu cy'Ubutaliyani Udinese yatsinze Atalanta igitego 1-0. Napoli inganya na Hamon 19-0. 0-0 Cremonese itsindwa na Juventus ibitego 2-1. Mu gihugu cy'Ubufaransa Paris Saint-Germain nayo yatsinze igitego 1 Nice. AS Monaco itsindwa igitego 1 na Paris nayo. Auxerre nayo itsindwa igitego 1 na Marseille. Uko uyu twabibabwiye uyu munsi nawe imikino adakomeza mu gihugu cy'Ubwongereza ari imikino ebyiri. West Ham nayo iraza gukina na Newcastle United ku isaha saa 10. Ku isaha saa 12:30 Manchester City iraza gukina na AS Bournemouth. Mu gihugu cya Espagne Levante iraza gukina na Celta Vigo ku isaha saa 9 nayo. Deportivo Alaves iraza gukina na Espanyol ku isaha saa 11:15. FC Barcelona na Elche ku isaha saa 8:30. Real Betis na Marca ku isaha saa 4. Na imikino adakomeza mu gihugu cy'Ubudage FC Cologne iraza gukina na Hamburg CV ku isaha saa 10:30. Ku isaha saa 12:30 nabyo Wolfsburg nayo iraza gukina na Hoffenheim. Mu gihugu cy'Ubutaliyani imikino adakomeza aho Verona nayo iraza gukina na Inter Dome. Fiorentina iraza gukina na Ris. Torino nayo iraza gukina na Pisa. Na Parma nayo ku isaha saa 1 iraza gukina n'ikipe ya Bologna. AC Milan iraza gukina na AC Roma ku isaha ya saa 3:45. Mu gihugu cy'Ubufaransa Rennes iraza gukina Stamburg nayo. Rennes na Lorient nabyo iraza gukina. Lille na Angers iraza gukina nabyo. Nantes na Metz nabyo iraza gukina. Toulouse na Havre nabyo iraza gukina. Brest na Lyon nabyo iraza gukina. Aho amakipe uko twababwira wenda uburyo shampiyona ikomeje gukurikirana amakipe, turaza kubajya mu gihugu cy'Ubwongereza ikipe ya Arsenal ikomeje kuza imbere n'amanota 25 ku mukino wacu yawe tsinda ejo. Ikipe ya AFC Bournemouth ya kabiri n'amanota 18. Ikipe ya gatatu ni ikipe ya Liverpool n'amanota 18 nayo. Ikipe ya kane ni Tottenham Hotspur ifite amanota 17. Ikipe ya gatanu ni ikipe ya Chelsea ifite amanota 17 nayo ejo yatsinze. Ikipe ya gatandatu ni Sunderland ifite amanota 17 nayo. Manchester United nayo ni karindwi ifite amanota nayo 16. Ya cyenda ni Crystal Palace ifite amanota 16 nayo. Ikipe ya 10 ni Brighton nayo ifite amanota 15 nayo. Ikipe ya 11 ni Aston Villa ifite amanota 15 nayo. Ikipe ya 13 ni ikipe ya Newcastle United ifite amanota 12 nayo. Ikipe ya 14 ni Fulham nayo ifite amanota 11 nayo. Ikipe ya 15 ni Everton ifite amanota 11 nayo. Ikipe ya 13 ni Leeds United ifite amanota 11 nayo. Ikipe ya 17 ni Burnley ifite amanota 10 nayo. Ikipe ya 18 ni ikipe Nottingham Forest ifite amanota 6 nayo. Ikipe ya 19 ni West Ham ifite amanota 4 nayo. Ikipe ya 20 ni Wolves ifite amanota 2. Wolves ikaba bikomeje kwangana mu gihugu cy'Ubwongereza. Ikipe ya Arsenal rwose ikaba ikomeje kwitwara neza, aho rwose ikipe ya Arsenal ikipe ikurikira rwose ikaba ikomeje kuyandikira AS Bournemouth
Bakunzi b'u Rwanda TV1 tukongera tunyaboneka mudukore subscribe, share ndetse na comment kugira ngo u Rwanda TV1 ukomeze kubagezaho imikino nyayo n'amakuru nyayo yizewe hirya no hino mu Rwanda. Turabakunda cyane kandi mukomeze kugira umunsi mwiza n'igitondo cyiza.